Yes, can you stick this one? Here. Exactement. Donc, هنايا عندنا راح تصرا une réaction. It's an acid-base reaction. Réaction acido-basique. Le produit تاعها راح يكون un gaz. Donc nécessairement كي تصرا une réaction راح يصرا le produit. Comme هذا c'est un gaz راح يكومبلينا le ballon تاعنا. Donc bon, عندنا vinegar يعني acetic acid, l'acide. La base تاعنا اللي هي واش la base تاعنا؟ NaOH, voilà. Donc l'acide avec la base NaOH راح يمدنا le gaz تاعنا. Donc bon, هذه la réaction, bon, it's basic, c'est une réaction سهله نقدروا نديروها partout في الدار تاعنا. لو كان مثلا الطفل يكون يبدا يخمم يقول نقدر ندير réaction هذه، يبدا يخمم يدير in creative way، يقدر يوصل يدير des réactions يخرجوا لنا عفايس نحتاجوهم. كيما حنا هذه la réaction كنا نديرو des réactions similar to it في ال programme تاع Future U. هذا programme it was for aeronautics، الدراري يتعلموا عفايس على الطيران، على spaceships. Donc درنا it's like an oil نقدروا نستعملوا هذا الهواء اللي خرج لنا باش par exemple يكون it's less like expensive، نقدروا نستعملوه باش تمشي الطياره تاعنا in a simple way. يخمم، think creatively حتى يلقى ideas that he can use for the future. Donc الطفل à l'âge تاع 10 ans ولا تجي it's something cool، مع الوقت قد يخمم يخمم عفايس هكا، كي يكبر يقدر يلقى عفايس vraiment des solutions des problèmes. Raison. يقدر يقرا هنا، يقدر يقرا ولا؟ One of the uncompromising goals of NRI is قلتوها كامل acide citrique. Zero safety, حمض environmental, هذا اللي يخدموا به الشرب zero non-productive time. الشربة تاع رمضان ديروا فيه هذا، نسيو ناجوتيو شويه l'acide citrique في الماء، تبعوا تاخذوا Teamwork and continuous improvement. The safety and well-being of our employees, contractors, customers, and employees is a priority for me and everyone at Howard. That commitment motivates us to constantly improve processes and technologies to make the work environment even safer. And it's why Halliburton is recognized as an industry leader in safety. A crucial هنا واش غيصرا؟ شنو يصرا la température؟ Doing the job right the first time every time. So as quality is how we attract and retain customers. It's how we operate daily and grow our business for the future. It's at the core of our culture, and it's what enables us to build strong customer relationships, which in turn strengthens our reputation. Maintaining that Halliburton reputation demands that we accelerate also our continuous La température صرا زادت ما زادتش؟ C'est la température هنا. We value our employees, and we make it a priority to support them throughout their career at Halliburton. You can join Halliburton, you have access to the exclusive programs that enable you to shape your career. Whether you choose to remain on business or relocate to another place in our global operations, you'll find a world of opportunities at Halliburton. We have one of the most respected training programs in the industry that includes structured programs, online and classroom training, career planning, educational assistance, and leadership development. We also have a robust شوفي la température est-ce que راهي تطلع ولا تهبط. بدلتش مازال؟ مازال ما بدلتش. بارد، ماشي بارد. Comparé لهذا، comparé لهذا. بارد. شوف بالك لا اسمه ما يتمشي مليح. سيت comparer بيناتهم. شكون بارد؟ Meet the world energy demand, demand that grows year to year. You'll find that Halliburton provides مازال ما كنت، مازال ما حطيتش الماء. بارد بارد. colleagues are passionate about their work. Most of all, everyone is respect and appreciated. And that's what we expect too at General Alors هنا كي ذوبنا l'acide citrique، l'acide citrique كي يذوب يابسوربي السخانه اللي تكون دايره فيه، يدي السخانه ماشي يذوب. C'est pour ça بعد الماء يبرد parce que l'acide citrique. With solar power quickly leading city lights, reducing economic impact on communities and businesses. The March found that Mitsubishi Power Generation solving themselves most pressing power generation challenges. And today, we provide utilities, governments, and industrial businesses with clean power generation technology that's reliable, fast, and flexible. We deliver the advanced solutions that give producers the adaptability, reliability, and peace of mind they need. With the FTA. هادو كاين زوج انواع تاع التفاعل، كاين تفاعلات اللي تطلق سخانه، كاين تفاعلات اللي تابسوربي سخانه. هذا دوكا يقعد غير يزيد يسخن. To get you up and running in less than 24 hours from arriving at site, when you need. كما كاين تفاعلات يقولوا exothermique، exo معناتها libère، exothermique يطلق سخانه، endothermique يدي سخانه. كاين بالك شفتوهم هادو، كاين par exemple des patchs تاع اللي يديروهم عند les pharmacies يتباعوا، اللي عندهم les courbatures ولا des patchs، d'accord، يديروهم في الظهر. هادوك فيهم un produit شبه هذا، يتميلونجي، يجي واحد ال sachet يتميلونجي.